Nirmala ke nyamwe ka nas diale content barwani lingwa sema kanwer online TV channel and wala shan yandang ro badda ka pay diokron kina dangro wi de jandang ro wi de bakel ban rwani tin kon te lat korodian ban kelingan wala te kon ke rwani to goliang te bi kodan pal pink liang dian ka do badana chigto ka je re doran ka je report me ban rwach ke kwi Ethiopia doran ka Gambella kamaran rajba no ke kor kona tuagre wicha ka South Sudan kana maltin kontelat karodian kan konon yam ka jen report me gorjano jin mi jiram jidit kanwar online TV channel der subscribe kade notification bell ba de jetwan ko mi chatega mi shi shop be shamala shube ke jika pes gorjen o no modere lal de laslet gwasa me jo ne ma bana kwen no balari ga dana chituok doran ke Gambella ke regen chituok no mi bialim information mishiben no kamen ana shalat te ber ki anyak terrorist te sha don wari no cha jama ka ken ban jiling mandana le ro gwata me anyak terrorist group ke report ana shalat wa chikan dor nwari men shal ke berber sep chikana ma ka Gambella makana kawer wan gwatamo chicken ramkel chicken nak ka jodan chalat namo michoda lat so michiken me amila roden tema dor ran ka Gambella men gorke long gwazmo bene dial biden betishunka ko jowa chalat ka Gambella jome beje long ka kwi baratone ko berla be ka bigana beken ka dwan mach ka bigana beken kana ka chag betie chenwo meladiana mo mijek tireng michit kana mon chetwo ka chari pormo chaje nong ana me mi joda la tiang ka dar gwanu der we ka ya ka jodan en chanong ke chalat no ana me der we yen dial ko biangach en Gambella jetegere mu chitok tiang kare ka moni no chalado chawun warekel chajenak ke ripodan chanong bana more information bana ga je ko korgwasen be entama bana we ka reporten ko ken ba mu ke more update ko bialiang amen bana nyoko minen kono gwasme balamandana to ka kobo kon dial ci kon tegangesko nuere kon dial ten chadek kum kirmi yadit no ka ketergol te ka border ken chuch kana long no ke report ana chanu ngai kon gwasmen tama gwan mu we gwan yele ke la nyala dem lo wona karwel an gwad men la beje long ka gad tiene kamen dong no kanetin kon la ruini cause misham kala tele ka tele putu go beta maske men jak ngwan dial ko biga jega long antame chelao o dong tele kwen ke chinalet ajen kwi kor dan kon ngaje no cha na joy dore ken ko ngai kon dialen kum kirmi yadit shike jen rei wich no rei wini ken kon te tin kan dial tik we ka kobo ajen kun ala jen ka je ka kobo she mandana ngai kon so ne me mle roden tamme me kon dial tik ngai tin no mana diana bana nyoko mukwen kono ba bala jen mandan le roda ba rewi ka ko bo shen mandan ngai kono dial kono lat korodien report ni amman bu kono nywa gwada me ka kuya ko bo da lari ge chitwo ka dio je kon dial ling riga moni ajari ga dana shalat kuma kirmi yadit ke report da shalat ka bialin gwasa me ata dana shalat ke jeno chana chakanak rewi ka kobo yala da no shane dang die shakanak kane dang wana tika bot gwan mi mo chala da no chimurleni kane SSPDF South Sudan People Defense Force charian mat kel kakan de ne to ka jimurle waram dan nankre which Dr. Guy Cook kane kwet makwach en la commissioner pai kwanya kuma kirmi yadit reine dang de den kono shanak ati dien dang diok tikatin kan dien dang diok to wa ka jek gwada dana la kana meeting karech allo take a fishing camp metikatin gwazamo ka kobo yir mishal ke lil
Mishika micha tuogo kene de ti awaken a system real kaneja kimlat kaneja. Kene de kon lede awaken itin kontinji chopka kobo ala kwar. Alongay doctor gay koga kangay kwet makwaje. En mandan let kene awalel kene me ken ko binetin kontin la civiliani nuore tin charen barke kum kirmi yadit. Bika luire wika kobo ko bi ba ko kulo ganga netin kon la jang. Neme jere gadana shoda lord jene riga dana ci tuo kre wichi winemi ci ngwane murale kel ke SSPDF de ne jane chare ya leka ko bikan civilian bikan ka tak ke bikan ka ma kan kan hoken anono ka jodan chalat ko ken shaga jogo no men biya lel biya nur biyan kawya nagan winemi ko be kula ring bene kula bulwa ka janta dan tegeten dundo shi ngwane nuwari ka shan jandang ro baro ka paydio kronkin daro jandang re bakel chiga yit kanetin kon tila dene SSPDF kene murle ni tin kon jel kel kake wa murle ni shaka joj ano keri por dana chanu ana me amle roda kade kon dial tika ngaitin male roda rewi ka ko ba shimatot gore wo bne dial bidien bala te shunka ne syang ko ngai kon mandan en latken winemi jang ko akobo ano jen cha jok pai tan tama cha te nung tin kan ne ko na shal keber ala nyo community ti de ni ken dial chi ko benon gwadmo ko lat ken no en rek ere dien ki shendien yen mandan la roda du no shabia gwadmo ber no bigeten wana mo ka kobo ko ngai ken gwanu wam ken ke kuma kirmi yadit ko kum kirmi yadit ko non ko ba bu ka kor beratin ke tundian chetin kon lakan kalat ke social media ngai kon dia lat ke ber gwadmen dia ngai ni o muko kon connect dunga mbala mo nakana tinete ni syang ne me misha coordinated ko jang charen mat kel ke ber jan mandana la roda nuwer men ke long gwasame tel mada ko nuwer men ken ka mat tel made ken nak mijel ga kel kabra ken ka tokel derik dia la kon tilat kuden tama ke jan gwasame de ga tok duno ko shin nuwar chakan chawda ling ka che gor dar jal kel ajen mategarik diala tirnen kon gatina antam murai kono chirega mo chatwok ane dang di shaga na ka kobo ane tin kontila murle kel char mat ke SSPDF Sudan People Defense Force na mo mele roda kane diala titila nuwar in chuke jan gwaseme gwadan joye ga tire dor ken ko ana kobo kelu chaje clear out ke chane dial chaga joyten joke ko ken shenkan kie kene mo chikum kirmi yadi tikana no kene mo te kushwan kel ka Dr. Riek Machar ka Dr. Machar tere wich ka juba duel yena gwada loka jeten an ngode gor ke gwad meno ba no radial na ba ka dil joyrar shirmana na gor kene ka chikana la tama ken kantis nin war dial tama nget kono no chi don netin kontila ne kirmi yadi tan chikane dial ne dial chi we kharo faji kam jen ku neno ne dial te ka bodor dung Ethiopia hantama ka chikan te ka bodor Ethiopia ko chaga jugono bia gwad mi o tro faji kam teten ana me ring mle roda tama doran kono shalen ware o gore jeno bana bi ka char ka dob dam na on nyam gaja report den gwaz me bala report dan chi tok ka gokrial kam nuwer kana jangan winemi ja shane ti shop ka jandang ro ngwan shakanak re kurdan chi tok gwan mi shangwen nuwer shala do ken isikan mach ken jikan ka lo jang lo nyen kan ka jang ngwan nuwer wa chi we ka gwan mi ka wer jikan ok jikan ko page ok jikan ka page wa ko ok chop ke kit awon yam ka jodan chalat ke cha report ken ne kon la jang tete ka gokrial winemi ka warab state ngwada mo chala no nang den kok che kor che tok cha de ne SSPDF cha ka jakten ke ken ngwen jan re kor mo che ne jandang ro ngwan no shakanak ka jang te report me chalat ke queen wara konti la ngwan wara duno chala ne jeno cha ne shop ko je jandang ro ngwan cha ka ka jibon to ngwan kor mi di che kor ma tot right now murai kona chala do cha SSPDF ke liu cha deployed in winimi SSPDF gwadi dane cha jakten cha jaka jongle state muko kon te tenen tam rai kon ke pia kobo alo na cha ka da tenen cha nan ka kobo ala jongle kaneten kon tam tin nan ka
ka United States winimi ko gore jeno banwer ba ko nyom wa kan chirme shi alin ka kan ninten paiwe ano shire nyal chebok Renyal boga gwasna dial doran konware boga ka Nasser boga ka Longashuk boga gwana dial neme a report mi bejbej ko konware lamma dan ejen bukule latik dan pan mishana bu maden tema ki kon goro bana jal kel maname bala advantage mi dit ke jetaran konit kon lanware bado dungdo mu koran daleka bana nyur kel be kontin jeg dial kon lada kon bana ke gujeno ke ngwane yes that will be the time dan ban ti dial bana ke turn around now the development be jurten ngwadamo na bana doran bana je chulat a school or spiritual kan dial ba yulat when a road building te dial buga chong no an tama ka jan gwasame tel mishal ke development code tel kon mat ajala yena ne no awane to wante ku kemandan let ken la ka dwai ke ne di tot to mat karodian ken wede ga chutiam ber ken wede yu tiam amurale ken wede yu tiam tet la kon kulo wiya mir gwada dana chirek chetuok so na me mle rolen tema right corner so en kuran yitu United State achala kam nuer kana jang do no lat ken no ya kam enen kontin la hok la ya kwalke ken de kontin la jiwo ko jen dob dan yikelat ke bat cha de ke lu cha jakan wini mi de ja PDF ko ba nueri ba ko nek that is the main purpose ke tele ka purpose dodien so na me report mi de ko kon dial kon shal nuer no widana la ti shunka always keten kon lat korodian everywhere at me shush kon dakama char jare tijen kajiram dana shal ken tem wi mon no dara mal no dara jaga jagwa do no lokir mi yadi kire janong to shireng ma char cha fail jem ne yan tem everywhere jaga din jaga ka ko banware ba ka terrorize jen ta dan let kene tigari matin kan duren tienen kokien gor ka no nakan war kana kan ka ba so men gor ka longo kon war go chana te ka mat mo kon te ka mat en gwan tiar me ban ja lon ka mi joy kone ka kan babu ka mal babu kana nok ala gwan jeng by the way mi nge jen go te ka we gwalo telerek chamal je jam no jen ne na kir mi yadi tam yen kir lang ka jene di ala malabe ba no chamal che nok ban men bi remember jene kan dictator ready ala joy keneka la ga joy ka kor nika bong diala cha gwar ka ci kon ngenen bo any dictator shirke chana example kan chitka Rwanda ci kon ne Rwanda ne kwere dan de tin cham shirke mi chalat kir mi yadi chalat chona chuka yar long na kana ka le ti churian lot ko dor kel ko ja target en kwere dan e ka Rwanda ka 94 so me no me to ko ngu cha lele china ke ne de kon de dor den cha nyodare wich minare wich aryo ko je kel cha joirar jen ku pol Kagame ante ko la kwerna kami yen ne Rwanda tema chala developed country ti dia chagari ale katel ko mi nyoto tin chu manta ko chicken ram jege da ne yerwo chicken wuch South Sudan ram jene jene kir mi yadi kir gui jeno bedetin forever but ku jo dictator la na kana je wi kwam ke ba joj ka ba to go very soon cause mi gor ka mala to within South Sudan this should happen gor jeno bar ram jenyan badil wuch adil wujala tok Jerusalem me kim yadit tele kan dial wa ka de jek ti cha wi cha jetol nyana je cham resource ne wich petroleum cham gold all the mineral in content de wi kulelat cham ka kan dial ango gor kim yadidamo kuera wajen badil protect ne neka ba manana gor ka neka ba jala chitka chare dul wal dul gor te diali be gari aleka ka security magwa ban milet kim yadidan tama de ka na South Sudan medane gorki independent by the way jega coach na letkel ja coach jang ci ke benyal no nete nyamona historical background nuare kenete nyam ko ba Sudan ba je bare na kir mi yadin men chalat nete konte kwa Sudan la gang jok te kwa Sudan kwa jele yar kan je kwanya to la kwar nete konde lugo je en wode Sudan dere independent dere je ke dere shong la wuch right now ci kir mi yadit jala kaniten kono kule use kanete to tinete ngwante guten ramaniam tud galwang mani me teten mela la advisor men na men tama mela ja chomane presidential advisor tud galwang tuure shalka me regay kok teten aram kel kaniten kontin tilere tama
ki kwarana kep jongle mala governor misha kuba dori na she kula dak kan all these people kan it one along ti yar ga jeno so Sudan chede go kwane te konte chi struggle kwa le joch kwa la tagrar cha goro te mede kanalat na me the main problem the main issue ne te kuri kla ngaje no ngumle ro ri ke Sudan kan cha wol gang kararo na so kir gwe jeno riang adana riang aje e dong betik be gangten riang teran che nang niam riang mi le de ke do mi chore lut kule sham no rim nat sia go e ke sori ke me be pen ka ngani run be pen ka gat ke sambit gat ke ta me shi mo go ko gwande la kwero asikan jogo father mle mo me jek na me lo ka ke run tomorrow ba lo ni dore nyo ko tem right now ci jang dia ci ga keri ga ngaje gwano kir mi yadit ku dane jang kan nuore na me de yana ngaje no amle rode ano Dr. Machar ka jen pai u kontine ba te ka tok ka bendarar ka bendarar ba la jen tung mala ka Sudan ko is the only person me cholo lat ki election ki queen kwara lat ke je ki naure mal ka lokir mi yadi ko kir dwale ka outcome ki manan bo to gwada na wa queen kwara waje to but Riek Machar does not care about election. He only care about people being free. De ka luar reilente ko ne letken ka Riek Machar go ne dial de ken salar ni ken de ken ka jege George kir mi yadi che gorno mo jen mi ke ka rundi alati an yo dial che lan kere dei de kon kuli nyin kan ware ne jiwe den kon ko le guje no ganga tin kwa support ke kel den kon kule riangten mi ciran wete ka kwa kan tama la ken ne de kon la kwar to bu dor ken mo ke ne to wande te dor ken te la ngwene de wulet kwa ke jiu kwa la sham go to kel ken ngwene kon chigen kula de dor ken ngwene kon de kule jien de ka rudien le de ka de ran te ka dor de ran kuen kwa lo gore je kuna mal ken la yet pin dor ken e ba ko le liak ko de ken ka kwa ta ti ke resource ne nying so Sudan chiga individual resources ke public resource tin kon sham ken ka mo kon ko ngutuo ko so Sudan ba gwa unless sikir mi yadi te jen ci so Sudan che ba gwa no mo ngut kir le de bet le re ti chodien lot el this kir mi yadi che la hel mi bej cher ma ngai kon no joy we ko woni am ka ja so for that reason gore je no kon ideality de kon te ka ngech ko dan le rode anu be South Sudan ba gwa gore je na kir mi yadi ba we chana report me nyom lin kone ala office of president Salva Kiir Mayadi gente kanede che watch cha under secretaries ka petroleum ka finance kan el de chaja George ana ke report dana chalat take announcement mishalat no wa cha new under secretary mebele de la ran petroleum kan finance ka el ministry cha ga joja tama no ka jen Friday chika right no ka neden kontin chaler chagalat ka chan dang red baro ka pay dik ron kin dang red bakel ano sikir mi yadit ano she jen kwer mo che joj chane ko ken che kwa ngwasdien so agenda na chalar no mo ko kin mi yadit jojana kala da ne kala da karich so ma jang ne dial ko kwa je question long bano and this man ku kin mi yadit motivate ko bana ba ka woje baram ngore be je lalet lengu so na me ering mi di long me de kon diala ngach beja ko kir che guru te mal moben lara ma woje yom cha ngayo che yo cha ga cham ba cham cha ran bele ti ba wonji lor ba chang te ko por jang me atu ram mo lat ke je be yo rar ba den yo ko non lo ko let che te ga yur de ga ne ka ke a che guru de ne dial de kan benefit ko rai na ran ba mo jo wi ko am de la kon gu jeno la de ngu mi chalat another thing bo ala yu ne ko no tin let tit ke tin kon tin cha kwan te real mi jigrane yula kula kan kula be ka kir ba kula kamra mo kir la ka tubo teramete ka authority ko der yu der ko divert der ko nang wara dien chen menen yene ne ana chude dan cho do kwal ke bo do chwa kulo ke kwer medit milaran kwer so Sudan bang ka churo do kwal chwa ke beauty 30,000 ka yuri sho ke milioni so Sudan is pon te ke je kel ka jeno jena baro ke kwer medit so mi chene me win min dat tikir mi yadi chagalele chaga jago be kan to be kan kayar so ne te kon de sha gujino shi kurap jen kare ti jen bad jen ram la boss jaram dini jen men let dialati eno bana je ka jen ko jaram dana la yula ka san
ka yo ba jo lo ko la nyo bana tong na jang ngungo nang na all this thing ti diale wakin mi yadi yer kamone so na me bala je report ana gode nyo akon kel ana bana jik ka another report better mal yene tinas bye bye